izinto-ke zihamba ingathi sambona kodwa-ke siye sayibona uba iyekele sisile sijonge kwabo basekhaya basifundele izincwadi zekhaya abazawufunda nikeza bona asifumane incwadi yethu yokuqala yalapha endleleni. Incwadi yethu yokuqala yalapha endleleni siyifumana kwiindumiso zikaDavide, indumiso yama-90 efundeka ngolu hlobo. Nkosi waba likhaya lethu isizukulwana ngesizukulwana, singekazalwa intaba, ungekadali umhlaba lelizwe, kwangona phakade kude kube ngona phakade wena unguThixo. Uyamguqulela entshabalalweni umntu, uthi buyelani boonyana babantu, ngokuba ebusweni bakho iwaka leminyaka linjengemini yezolo xa igqithileyo, nanjengomlindo ebusuku. Uyabakhukhulisa banje ngobuthongo, kusasa banjengengca ehlumayo. Kusasa iyatyatyamba ihlume, ngokuhlwa iyasikwa ibune. Ngokuba sigqitywa ngenqumbo yakho, siyakhwankqiswa ngomsindo wakho. Iinkohlakalo zethu uzibekile phambi kwakho, izono zethu ezifihlakeleyo uzibekile ekukhanyeni kobuso bakho. Ngokuba yonke imihla yethu idlula emsindweni wakho, siyagqiba iminyaka yethu njengembali. Imihla yeminyaka yethu yiminyaka 70, naxa ithi ngenxa yokomelela ibe yiminyaka 80. Amandla ayo abubunzima nobubi noko, ngokuba inqanyulwa kwamsinya size sibaleke. Ngubani na owazi amandla engqondo yakho nomsindo wakho ngabokoyikeka kwakho? Sazise kubala imihla yethu, ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo. Buya Yehova koba kade kangakanani na, uze ube nosizi phezu kwezicaka zakho. Sikholise kusasa ngobubele bakho, ize sigcobe sivuye yonke imihla yethu. Sivuyise njengokwemihla ubusibandezela ngayo nje, ngokweminyaka sabe sibona ububi ngayo. Makubonakala izenzo zakho ezicakeni zakho, nokungcwalisa bakho kubantwana bazo. Makuthi umuhle kukaYehova uThixo wethu ube phezu kwethu, nomsebenzi wezandla zethu uqinise phezu kwethu. Ewe, umsebenzi wezandla zethu uqinise. Isifundo sethu sesibini sifumana incwadi kaPawulos, incwadi yokuqala kaPawulos ubhalela ibandla laseKorinte. Sifunda kwisahluko lesi-15, siqala kwivesi yama-20 siyotsho kuma-58 ifundeka ngohlobo. Kodwa kaloku uKristu uvukile kwabafileyo,
waba sisandulelo sabo balele ukufa, nokuba ekubeni ukufa kwezayo ngayo umntu, kweza ngaye umntu nokuvuka kwelabafileyo. Ngokuba njengokuba kuAdam bonke bafayo, kwanjalo kuKristu bonke bayakudliswa ubomi, kodwa koba ngokwabo ukumiselo, abanye ngabanye, uKristu esisandulela. Kamva abakaKristu ekufikeni kwakhe, kwandula ukuba kukho isiphelo, xa kuya kunikela ubukumkani kuye uThixo uyise, xa atshabalalise bonke ubuphathi nabo bonke igunya namandla, ngokuba efanele ukuphatha ubukumkani, ade azibeke zonke iintaba zakhe ngaphantsi kweenyawo zakhe, utshaba lokugqibela oluya kutshatyalaliswa ukufa. Ngokuba kusithiwa uzibekile zonke izinto ngaphantsi kweenyawo zakho, kodwa okuya atshoyo ukuthi zonke zibekile phantsi kusekuhleli ukuba ungaphandle kwalowo owabekwa phantsi kwakhe zonke izinto. Kanjalo xa zibekiwe zonke izinto phantsi kwakhe, uyakuthi unyana ngokwakhe abe ngaphantsi kulowo awabeka izinto zonke phantsi kwakhe, ukuze uThixo abe zinto zonke kubo bonke. Okanye bayakwenza ntoni na abo babhaptizelwa abafileyo? Ukuba abafileyo abakhe bavuke, yini na ukuba babhaptizelwe abafileyo? Yini na ukuba nathi sibe semngciphekweni amaxesha onke? Ngenyaniso luqhayiso endinalo ngani kuye uKristu Yesu Kristu Inkosi. Ndithi imihla ngemihla ndife. Ukuba ndathi njengokwabantu ndaba namarhamncwa eEfeso, kundinceda ntoni na oko? Ukuba abafileyo abavuki, masitye sisele, ngokuba sisithi ngomso sife. Eze ningakhohliswa ke, izincoko ezikhohlakoleyo ziyonakalisa izimilo ezilungileyo. Qabukelani okulungileyo, nize ningoni, ngokuba inxenye engenakumazi uThixo ndithetha oku ukuze nibe neentloni. Ngoko uyakuthi umntu bathiwa nabafileyo ukuvuswa, kanjalo boza ngomzimba onjani na? Sithenge, loo nto uyihlwayela wena yenziwa ukuba uyimile ukuba ithanga yehle, naloo nto uyihlwayeleyo akuhlwayeli isibili, eso sibili siya kubakho. Ngoko uyakuhlwayela ukhozo lolodwa, lungaba lolwengqolowa, mhlawumbi lolwenye ezinye imbewu. Kodwa uThixo uyanika kulo isibili, njengokuba ethandile, nakuzo zonke imbewu ngazinye ezazo izibili. Yonke inyama inyamanye, enye inyama yabantu, enye inyama yenkomo, enye inyama yentlanzi, enye yeyendalo. Kukho kanjalo imizimba yasezulwini nemizimba yasemhlabeni. Ngoko ubungcwalisa beyasezulwini kuyinto eyodwa, nobungcwalisa beyasemhlabeni kuyinto eyodwa. Kukho ubungcwalisa belanga, nobunye ubungcwalisa benyanga, nobunye ubungcwalisa benkwenkwezi, ngokuba inkwenkwezi sahluka kwinkwenkwezi ngobungcwalisa. Ube kanjalo nokuvuka kwabafileyo, uyahlwayela ekuboleni, uyavuswa engabolini, uyahlwayela ekudelekeni, uyavuswa ekungcwaliseni, uyahlwayela ebuthakathakeni, uyavuswa emandleni, uyahlwayela engumzimba ongomphefumulo, uyavuswa engumzimba ongomoya. Kukho umzimba ongomphefumulo, kukho kanjalo umzimba ongomoya. Kanjalo ke kubhaliwe ukuthi oqala umuntu uAdam waba ngumphefumulo odla ubomi, ogqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Kuloba kuqali ngoko komoya, kuqala ngoko komphefumulo, kwandule ukuza ukomoya. Oqala umuntu uvela emhlabeni ngomhlaba, owesibili umuntu yinkosi ivela ezulwini. Into ayiyo umhlaba wakwayilondwa bomhlaba, kanjalo into ayiyo wasemazulwini wakwayilondwa basemazulwini nabo. Nanjengokuba siwuthwele umfanekiso wakho omhlaba, so uthwala nomfanekiso wakho sezulwini. Kodwa oku ndiyakutsho bazalwana ukuba yona inyama negazi ayingelidli ilifa longaboni. Bonani ke, ndiyanixelela imfihlakalo, asiyikulala kukufa sonke, kodwa siya kuguqula sonke ngexhubhe, ngephanyazo, ngexilongo lokugqibela. Ngokuba ixilongo liyakuhlokoma bavuke abafileyo njengokungaboli, nathi siyakuguqula. Ngokuba ukubolayo kufanele ukwambatha ungaboli, nokufayo ukuba kwambathe ungafi. Xa ke oko kubolayo kwambethe ungaboli, naxa ukufayo kwambethe ungafi, kuyakuza kwenzeke lulizwi libhalwe lokuthi ukufa luginyelwe isweni. Luphi na kufa ulwamvila lakho, luphi na hadesu uloyiso lwakho.
Ikaloku kulwamvila lokufa sisono namandla esono kumthetho. Makubulelwe ke uThixo sinika uloyiso ngayo inkosi yethu uYesu Kristu. Ngakho oko bazalwana bami abathandiweyo, yibani niqinile, ningena kushenxiso. Nikholiswa ukwanda emsebenzini wenkosi ngamaxesha onke. Isazi nje ukuba umzamo wenu awuyiyo into engendawo enkosini. Okwenzekileyo undeka ngokwenza unikela kumphathi inkqubo ozasiphathela nenkqubo. Mandithathe elithuba ndizibulisele ootata abakhulu nomama nomzikaThixo wonke, umzi waMandlane kunye nomzi wamagcina, izihlobo zegazi nezezinyo, ndingalibazisanga xesha. Khona nto ithi uzawugawula uwarhuqa, jonge umthamo nexesha. Ngoku ndihleli kule ndawo ndikhumbule utata uArchbishop Dr. W.M. Boniswa abethi xa sime ngolaa hlobo as band members kungekho zitulo athi ningamajoni mos, akho mfuneko yazitulo, amasoja. Okwesibini, uthi xa uhamba notata ungayazi program yakhe, uyibona phaa phakathi, yinto endehleleyo apho. Ndiyabona ubrigadier undidadisa apho, uyawubona xa ulapha phakathi pamakuphekwe lapha. So sizawuqhuba ngamandla. Ii-programs eninazo azibhalwanga, zibhalwa apha kumkha. Futhi andizukunifundela kuba aniphethanga zipena, nizawubhala test apho. Ndizawunibiza qha nizapho ngaphambili. Le program yenziwe likhaya, ikhaya libachwethile abantu abazawukwenza lo msebenzi. Thanda nento okokubana kukho le ndawo kuye kuthiwe yi-obituary. Ngokuya besikwi-memorial service, ndinotise uba i-obituary katata ilapha emilonyeni yabantu. Akho nemfuneko ke ngoku yoba sibe simile apha apho umntu esifundela le nto izawuthethwa kwangaba bantu. Senzele lula kakhulu ke loo nto. I-eulogy katata is within the lips of the speakers. Amen. So asizusokola kakhulu. Mandiqale ngolu hlobo. Utata uJuda ngokwezayo to acknowledge indwendwe. Ke ndinike ithuba lekwayari inkulu. Utata bethi xa ibiza utata Archbishop Nomdlomboyi athi ngamahongo-hongo. Nje ithubana elimbalwa ningazilibazisi, ngoba anoba nilibazisa mna nabanilibazisa nina. Thutyana nje limbalwa niphakamisa utata uJuda azokwamkela, acknowledge indwendwe zikatata. Ezi ndwendwe ayizozethu zezikatata. Yinto ekufuneka iqapheleke le. Umntu wonke ozapho lundwendwe lukatata. Okunye okulandelayo, umeya waseMalahleni uba selefikile eze ngaphambili, nabanye abantu abathunyelwe nguPremier wase-Eastern Cape uba sele befikile beze ngaphambili, nezinye indwendwe ezibalulekileyo zekhaya zawuza ngaphambili. Faka ke
iculo elizukileyo ukuze sifundelwe i-obituary katata. Iculo elizukileyo. Abakwaziyo uphakama abanophakama. Ewe lento kakade into yalondo inato zaziyo asothuka ngayo. Sibona kamhlophe sithi bekumele sithethe engqondweni sithi bekufanele. Xa bekungenjalo bekungayi kulunga. Ngoko ke sotose waqala ukulunga. Lengqwayingqwayi ingqangula yengqalangqala elingqongqoleyo ithole lokuthonya lasemandlaleni kwaludlongoyi. Yena sisiqhamo sothando lukaba uFuliniki Nomdlomboyi kunye nomama wakhe unoLasti Nomdlomboyi, intombi yonyawuza kwaDuda. Ngomhla wesithandathu kanye udubula eyomqungu ngomnyaka wama-1931 kuvakala isankxwe kumathafa semtsheko kwisithini saseplatini umhlaba waseLedivre Xebe eCacadu. Kanti kukuhlahlamba kukaMdlane ekhahlela ngohlobo labantwana bonke esazisa ukugaleleka kwakhe kulo mhlaba umagada mevumqaqo ukuhlaba oku. Kubazali bakhe bazalwa bengabantwana abathandathu, amadodana amabini kunye nentombi ezine. Yena ke ungowesithathu kubo, nangona balandulelayo eli abanye ebesesele esele yedwa. Umakhonze Goduka wasemandlaleni ukhule kanye ngexesha apho imfundo ibingaxatyisangwa, nto leyo ke emenze ukuba yena abe ngumelusi wezimvu. Emva kwethuba uqalisile ke ukukhondoza ngenkonzo enomkhitha, umkhondo nomkhoka okhwebayo kwicala lempangelo njengodakaboy kwinkampani yakwaMarescue. Umhlaba wasentshona koloni eCape Town Gabalamakhumsha. Akahlelanga xesha lide kwinkonzo yokuzisebenza kuba inkonzo yakhe enomkhitha yaye yanqanyulelwa ngokokuthanda kukaThixo khona ukuze aqalise ukusebenza umsebenzi ongumsebenzi wokusebenza ngabantu ngokwesiprofeto ngomprofeti uDr Archbishop W.M. Boniswa phantsi kwebandla lamapostolo eSt. Joseph Apostolic Church of South Africa. Uphambi kwelixesha kanye apho athe umfomkhulu wazimanya ngeqhina lomtshato nentombi yakwagcina kwikhaya lakwaMzundi uNomangesi noThobile Esther Nomdlomboyi. Esesibini sababalwa ngubawo ngabantwana abasibhozo bazibula ngethole leduna umbuzo nekubonakala ukuba uMdlane wazizala apha kuye. Alandelisa ngelinye ithole leduna uMabongwe. Waka wagaleleka umafungwashe ntombi emnyama eminile phezulu egama linguNondumiso. Lingekachaphazi waza iqinisile naye uNtombekhaya ze walandela engabhungisanga uNolisiliso kanti kuza unomthandazo. Wathi ngokuba bebethandaza uThixo ova izikhungo waqwele ngobusiswa nofikelwa iphelo likaMdlane noMabonga. Nanjengoko ube eprofetiwe akungena kwibandla lamapostolo eye ngengxaki yeemeko zeli lizwe apho uthe akuphila kwingxaki awayijongene nayo waze wathabatha isigqibo sokuguquka ngomnyaka wama-1964 phantsi kwale nkonzo yeSt. Joseph njengomkhonzi kaThixo ebubonile ububele bukaThixo ebomini bakhe. Eli qangqolo lengqondi liqalisile kanye apho ubenga lixhome xhantile imisebenzi yalo njengomkhonzi kaThixo.
kube lapho kanye ukwalatha kakhe lizulu ukuba abe ngumvangeli emveni kokuba evulelwe ichibi okanye isekethe ukuze ashumeze abantu bendawo ahlala kuyo nelizwe lonke jikelele. Katata waphakanyiswa ukuba abe ngumfundisi. Ukanti kuthe kusenjalo ngokukhonjwa lizulu wanyuswa ukuba abe yi-elder. Kwathi kanti usombawo lo ubona apho singaboni khona thina singabantu. Kwaba lapho kanye ukuphakanyiswa ukuba abe yibhishophu kwibandla lamapostolo. Ukanti kukwa kwesisithuba seminyaka eyibhishophu apho yaye yathathelwa ngasentla i-archbishop yakhe ze yashiya yena ukuqhubeka nomsebenzi kaThixo. Wagcothwa njenge-archbishop yesibini kwibandla iSt Joseph Apostolic Church of South Africa. Okunene ulichuchachuchile lonke eli lizwe esenza umsebenzi kaThixo de kwafikelela ixesha lokuba aphunyuzwe naye nguThixo. Savakala isithonga sokuba kumthi omkhulu ngomhla wama-29 kweyoMnga unyaka lo simandulelayo u-2023 eNational Hospital eBloemfontein. Kanti kukuhamba kwale ndedeba yamandlane ishiya ngasemva inkosikazi yayo kunye nabantwana bayo abasibhozo, abazukulwana abangama-30 akananto kunye nesizukulwana esi-13. Lusapho lwasekhaya nanindlu emhlophe ndivumelene ndithi apha akuwanga mthi mkhulu, utshe intshinyela yehlathi elinemithi yemiplayane umgqongqoma nelisedari. Akumanga dama utshe umlambo omkhulu. Ngoko ke thuthuzelekani mzi wamandlane namagcina akuhlanga kungehliyo. uThixo akathathi into angashiyi into. Sithi lala ngoxolo mdlane utuse nomdimba, umzamo omhle uzamile, unjalo nje ubhasile. Program Director. Imela nje mina into encinci. Niyabona apha emva kwami. Niyabona apha emva kwami. Imela nje ukwamkela indwendwe mina. Apha emva kwami sinayo ba Archbishop Mtima weFather Mabele le eThekwini. Sinaye Archbishop Ngiza we-St. Peters. Sikwanaye Archbishop Tom we-St. James AFM. Sibe no Bishop we-International St. John's. Sibe no Bishop Twatwa we-Father Masango. Sibe no Bishop Sibiya we-Father Madwe. Sibe no Bishop Ngandweni we-Father Madwe. Sibe no Bishop Dlamini we-Father Madwe. Sibe we Dr. Yangi's we-St. John's of Salvation. Doctor. Sibe no Bishop Ngandweni we-St. Peters. Sibe no Councillor Woko. Sibe no Reverend Mananga we-Vukani Radio. Osincede kakhulu nangezitulo ezinyapha awubona kunje kulomsipho. Ndivumelene ndidlulisa nje baba. Sikwanaye no Dr. Vambo uFela Masango. Niyabona ke mosa. Asizange utyala nje yapha. Mzwase Mcheko. Niyasibonela nani athi yapha.
Inkosi. Mabo bonke bethuna nabanye abantu abalapha bonke ningababizanga. Bamkelekile kwelikhaya. Bamkelekile kwelikhaya lo nomthimbo otutuse. Bonke bethunana nawufika kunonke. Akhona nomama apha. Niyabona nje ngumbono omxesibe. Cha ngenxa yexesha ke bethuna ndiyaxolisa. Kodwa nonke namkelekile kwile nkonzo yokugqibela kaDamkhulu. Sizavulelwa igate sisithethe sekhaya. Utata uM Nomdlomboyi ehamba kunye notata uM Phungu. Unayo ke ingoma endimbonileyo uba uyiphiwe apha. Emane sikuthiwa ndihlale la. Uthi baba ndihlalela. You pass the one stop. Bantu basebanjani? Umuntu. Amen. Yana kafleli. Umzukulwana kaloli. Bantu abagcina